Ийэ өйү уһугуннаран сайдыыны кытта тэҥҥэ үктэһэр ыччаты иитэн такайан таһаарыы. Итинник соругу ылынан Дьокуускайдааҕы национальнай оскуола салаата Айыы кыһата уон сыллаах кэрчик кэмин бэлиэтиир. Ол курдук 2005 сыллаахха Дьокуускайга үс кылаас комплектаах улахан ураты сахалыы эйгэлээх кыһарыллар, оттон күн бүгүн Айыы кыһатыгар 636 оҕо үөрэнэр. Манна оҕо дьоҕурун ис кыаҕын сайыннарыыга үөрэнээччи учуутал уонна төрөппүт тэҥҥэ ылсар. Бу барыта ийэ өйө-санаа ситимэ диэн хайысхаҕа олоҕуран, оҕо иҥэриммит билиитин таба туһанарыгар олугу уурар. Билиэ тэрээһиниитинэн сүһүөхтэринэн бэйэни сайыннарар дьарыктар, төгүрүк остуоллар, маастар-кылаастар буолаллар. Бу Дьокуускай куоракка биһи анаан-минээн бу сахалыы эйгэни тэрийэммит, бу улус дьонун кытта, саха дьонун кытта биһиги сибээстээхтик, ситимнээхтик үлэлиибит. Онон олор бу ый хаамыытынан араас дьаһалларга киирэллэр. Ол гынан баран, саамай кылаабынайа ол дьаһаллартан кинилэр бэйэлэригэр эргиллэннэр туох кыаллыбатаҕын, туох кыаллыбытын араарын өйдөөн сыл-сорук туруоруннаннар, дьаныардаахтык бэйэлэригэр үлэлэнэннэр бу бэйэлэрин сайдыыларын оҕо бэйэтэ хааччыйар эбит.